Республика Ордюнен Сана Сколалар Тутулан Улялай Кириллера Бу Олах Сайдитин Мектете. Кемельбах Билилях Ол Кескиллях. Бир Ураты Проекта Горный Улухан Манганы Орта Сколата. Бужилга Анну Рехтах. Школа тутута үтөө жылы тестетінен үлеті сағаламыта. Бұйыл түмектенен саңа жылынына оғылыры бөрі көшіоқта ден тұту салаячыта бағылы патапа бұланын үлестінде. Саңа школа проект бұхытынан тұғығын оғыны өретерге ананан тұтылылар. Опсайы 12 кабинетті болуқта, кабинеттер бары интерактивнай, оны мультиактивнай өрінденен қачылдықтыра. Маны тағынан кейін столы бой, мастерской үліға керектірі. Бұл школа тутудығар 10 кейлі лейді. Оннатын тәді ағаны материалы тәхін барынан үлі лейбет. Карта ходит от дата, объект потен срок тут тарар как так вот. Блин, был хорошо для тебя тенерар, он на был октябрь тен исследует яркий их так вот. А школа кисочера те хилгиттен, сама спортзала хабан была на нераса багаланар. От чего был рынки бит спортплощадка на кате туту была на барте ситтагане, маганер то школа те они идти га барекуга хитер кахтанар. Школа бутгар, биолор бутгар, а джахай чуй. Качество лах, Билини, берег подтягнувен, береги учителлар быт лилиргер, обсана школа коллектива лилиргер, условия то тупсан. Баллар республика дунен тутуланнар, республика олора учуе качество лах, здания ларга вереннер, верехтерен качество лара уден, уддук верехка кирилере. Үддік өрі бітерендер, білейін мен атақ бұна республикаға кенағыске жағай туғалақ жон болуқтар дейін. Олықтақ жон туыра тұрбат, осқолы тұтутуар бағат түнен күйіш кеме болар. Бұқ тағыта, материал ағылығыта, ұғы тердәхіне барыта кенілер санылыр сөптерілінде. Оның бұй тұту үтей жиала қымсағанға күрдік әппеттейіз. Михаил Мордоской Михута, Иван Слепсов, Саға телевизиянта, Горнай.